Kardom kadokave aphanta, pini video nangtum aphan vanpi abangke isi important pik, non malom kachethang dut alam aputhak neli labangso video pen ne pachinipo. KAAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along ne job keklang lake advertise aphan chot longdun lok pusitame ning arong nangne pu laso alam si neli nangtum aphan nangthan-ikpo. Ahok lo, penang atum ke dak Karbi Anglong Autonomous Council along si sakori longlok pute ning cheparong dei, lapen penang atum ke la sakori kenamji aphanta ekdom longle kachejor, poisa ta ko-an alakh alakh ne kevar, lapen sakori abang namdetpo seme hala abainong mate salary abang kelongle atum dopik. Lapen non forest lapen muster roll keklem atum an seme non kadokave seme theklonglo, news along pi thailo. Salary kelongle si ne chiklo jon jonni pu thaili, chiklo jon pho jon throk. Lason pulote salary longle pute sakori le do pusitame ale avedet do. Lapen ning arong nangnelo. Chiklo jon pho jon throk kali, chiklo jon le salary kelongle anta do thekthe ho. Lapu therak lak pute pini company along ason chongdadun rong ni munak lo. Lasi kadokave aphan seme pachinilo. Nangtum la council along sakori apost keklang lake ning arong nangne. Nangtum apply dun nangne pusi neli ahin matha, athe apply dun pusitame longle, ili keduk det atum ke bang sok advance si bang booking thailo. Lake ini time chepa-waste aphan chotlo, poisa padam aphan chotlo. Nangli jongsi ke-apply aphan nangli poisa chepadam pusitame nangliphan nang select le. Lapen non forest department along seme post klang do. Laso post klang seme rong asor mate lake duk kelak atum inut ave ke. Sob akrom apok bhari bhari atum angse. Non lahai forest along non malom chethang dut lahai interview seme. Lasi ilitum kadokave seme ning oi nangne. Longle, longdundet ning oi nangne. Council along sakori thulok ke. Ako thek pulote ADRE he, Assam Direct Recruitment Act along dei. Laso asakori non klangpo, lasi laso sakori le apply dun rong. Simi, athe ladak ke keduk keplang nangle, lapen dak ke tangka mahar nangle. Nangli talent, nangli kethek. Nangli ko-an ma talent kedo, si ladak ke long. Ha poisa pen, poisa pinai, lapen plang unai, lahai aphan dak ke langle. Nangli just talent nangpo, nangli pi, nangli la vacancy aphan ke-apply aphan eligible pute, nangli dak ke thang problem avelo. Simi ladak council along sakori klang lake ini just kepaklang chot, advertise aphan chotlo lake. Longlok ta ning arong nangne. Longlok pusitame salary longle pending pikpik chongpo. Ili keduk det atum ke achiklo jon vang si tangka longnai. Achiklo jon vang kali, arni vang si tangka longnai pu atum angse. Jongsi tangka longle pute itum piso iso do, kosonsi itum chepangreng unpo. Pen osomar seme non malom ke ador kekom ahormu ave. Itum han punon, an punon sok ador kesong si tangka pen nangji. Ajat le choji pusitame. Lasi ilitum ning do-oi dun nangne, lapen apor chepadam nangne, la council along sakori ke. Lasi pini neli labangso video pen nangtum aphan pachini abangke, penang atum ke la council along sakori seme dei kelongde pen aning po-oi dopik, chiru abang chiru. Lasi ning chepaduk dunri, lapen ning arong dun nangne. Labangso alam si neli rat aphan ning kepathe a-video si ton selamlo. Lasi nangtum labangso video un an share tha. Karbi Anglong la council along sakori lok ke dei, longdun lok pusitame ning cheparong nangne. Ako komat ma ning cheparong ma lake kilu atum lo. Lasi pini video neli nangtum aphan nangpachini, nangpachini ke la-an avelo. Lasi labangso video nangtum interested pade nangtum share non. Neli lamthe la-an si ington-iklo, kardom.